Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уалцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыныл 10 азы сӕххӕсты цытӕн Национ банчы уагъд ӕрцӕудзӕнис юбилейон монетӕты радон парти. Нӕ фӕтых ис мӕлӕтыл, йӕ цард йӕхицӕн ӕвзонг курдиатджын журналист Туаты Ларисӕ. Монон хъомыладон фарстытӕ Знауыры районы барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ хистӕркъласонтӕн уадзынц лекцитӕ. 300 юбилейон монетӕ нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны цытӕн. Ахӕм монетӕтӕ ма нӕ республикӕйы Национ банк фӕнд кӕны не мбӕстаг номдзыд гоймӕгты тыххӕй рауадзын дӕр. Фыццаг монетӕтӕ та уагъд ӕрцыдысты Абайты Васо ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл. Уӕрӕсейы Федераци Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, ууыл 10 азы цы хӕцыцытӕ нӕ республикӕйы Национ банк рауадздзӕн юбилейон монетӕты радон парти ӕмӕ сӕ нымӕц уыдзӕнис 300 иуӕджы. Монетӕтӕ адӕмӕн уӕй цӕудзысты майы кӕронӕй. Их мы заказали еще в прошлом году. Где-то мы знали, что и праздник будет в августе, и чтобы мы загодя мы все это мы приготовили, завезли. У нас они здесь, они уже это находятся. Они будут в серебряном изготовлении. Фыццаг хатт ахӕм монетӕтӕ нӕ Национ банк рауагъта 2013 азы нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны 5 азы сыххӕсты юбилеймӕ. Рӕхджы ма нӕ Национ банк рауадздзӕн монетӕтӕ Советон Цӕдисы хъайтартӕ Плиты Иссӕ, Мамсыраты Хадзы-Умар ӕмӕ Хетӕгкаты Георгийы номыл. Уыдонӕн сӕ райгуырдыл ацы азы хӕст кӕны фӕйнӕ 115 азы. Монетӕтӕ аразынц Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербурджы монетӕтӕаразӕн дворы. Три героя Советского Союза родились в 1903 году. Это редко какой нации такое, наверное, может случиться. Памятные монеты выпущены, значит, и серебряные, с позолотой, и также небольшое количество с золотым исполнением. Национ банчы ма фӕнд кӕнынц Ручъы тъанелы проекты автор Гаглойты Рутены райгуырдыл 130 азы сыхӕсты бонмӕ ӕмӕ зынгӕ ӕвзагиртасӕг Всеволод Миллеры юбилеймӕ сӕрмагонд номарӕн монетӕтӕ рауадзын. Их мы просто додавливаем из-за того, что это на память это будет. Их на небольшое количество, потому и бывает, они чем меньше на это количество, тем они дороже будут через несколько лет. Раздӕр ма нӕ республикӕйы Национ банк ахӕм монетӕтӕ рауагъта Абайты Васо ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл, стӕй Хуссар Ирыстоны дзуӕртты нывтимӕ. Коцты Зӕринӕ, Козаты Дзерассӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Уарзта цард, уыдис ын рӕсугъд фӕндтӕ, хъуыды кодта амондджын сомбоныл, фӕлӕ хъыгагӕн уӕззау низ разынд тыхджындӕр, ӕмӕ не хсӕнӕй атыдта нӕ коллегӕ, газет Хурзӕрин-ы уацхӕссӕг, цардбӕллон сылгоймаг Туаты Ларисӕйы. Хъысмӕты фӕндонмӕ уысмӕ ӕрбаскъуыдысты йӕ бӕллицтӕ йе взонг удимӕ. Куыстуарзаг, бӕрнон ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Ахӕмӕй зыдтой Ларисӕ йӕ хиуӕттӕ, йе мбӕлттӕ, йӕ коллегӕтӕ. Хъыгагӕн, уыдон абон Ларисӕйы тыххӕй дзырдтой ивгъуыд афоны. Йӕ рухс номӕн ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕимӕ. Фӕцыдис дард фӕндагыл, бирӕ хорз фӕндтӕ ӕмӕ ныфсимӕ, фӕлӕ йын фӕстӕмӕ цардӕгас ӕрыздӕхӕн нал бантыст. Уый нал федта йӕ хъӕбулты, хиуӕттӕ ӕмӕ ӕмбӕлтты. Зын у, ӕвзаг нӕ тасы нӕ коллегӕ, хорз ӕмбал ӕмӕ курдиатджын журналист Туаты Ларисӕйы тыххӕй ивгъуыд афоны дзурын. Ӕгъатыр уӕззау низ не хсӕн 39 аздзыдӕй атыдта ацы диссаджы хорз ӕмӕ зӕрдӕхӕлар сылгоймаджы ӕртӕ хъӕбулы ныййарӕджы. Ларисӕйы тыххӕй фыдохы цау йӕ коллегӕтӕ фехъуыстой знон сӕумӕрайсомӕй ӕмӕ цавддурау фесты се ппӕт дӕр фыдохы хабар. Афтӕ сабыр ӕмӕ ӕмыр никуыма уыдысты редакцийы хатӕнтӕ, йӕ тӕрх. Адӕмы зӕрдӕтӕ ныддур сты, сӕ цӕсгӕмттыл зындис фыдохы хабар сын сӕ зӕрдӕйы тӕгтӕ уӕззау кӕй бацагайдта. Хурзӕрины редакцийы кусджытӕ сӕ цӕстысыг калдтой сӕ ӕмбал ӕмӕ коллегӕйы ӕнафоны амӕлӕтыл. Нӕ коллективыл ӕрцыди стыр зиан. Ахӕм ӕмгормӕн кусӕг фесӕфтам. Хеуылосы фӕкуыстам, мӕ ничи. Ахӕм не ппӕтӕн дӕр зынаргъ уыди, бирӕ уарзта ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы царды уымӕй зынаргъдӕр ницы и. Адӕм дӕ куы уарзой, уыдон хорзӕх дӕ куы уа ӕмӕ уыдон зӕрдӕты аккаг бынат куы ссарой, уӕд зын фӕразӕн у. Махӕн не ппӕты зӕрдыл дӕр лӕудзӕни, куыд. Диссаджы ӕнӕхин, ӕнӕхъыгдаргӕ, ӕнӕазым адӕймаг. Куыстуарзаг, бӕрнон ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаг, ахӕмӕй зыдтам мах не ппӕт дӕр Ларисӕйы. Хъыгзӕрдӕйӕ загъта немӕ ныхасгӕнгӕйӕ газет Хурзӕрин-ы сӕйраг редактор Бязырты Роланд. Зын у Туаты Ларисӕйы тыххӕй ивгъуыд афоны журфӕлы чидӕргӕн. Махӕн ӕрыздӕхынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Операци скодта, хъуамӕ раздӕхти, йӕхи дӕр ныфс бацыди, куы сӕ бӕхдон дӕн, ахӕм хабар ссыдис мӕ алчидӕр хъыг кӕны. Ахӕм хабарыл кӕй ӕрцыдис, махӕй зыдтам, Ирӕзт фӕкуыстон ӕмӕ йӕ зыдтам фыццаджы фыццаг хорз адӕймагӕй, хорз зӕрдӕйы хицауӕй, афтӕ хорз кусӕгӕй дӕр. Ларисӕ ма царды бирӕ хорз фӕндтӕ уыд. Уый уарзта цард, йӕ хъӕбулты, бинонтӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмы, йӕ професси. Мӕнӕ ам уыдис уымӕн йӕ кусӕн бынат. Ам архайгӕ йӕ нывӕзта йӕ хъуыдытӕ, цӕттӕ кодта ӕрмӕджытӕ газеты радон номырмӕ. Йӕ царды боны рӕстӕг фылдӕр ам ӕрвыста. Ам дих кодта йӕ ӕмкусджытимӕ йӕ цинтӕ ӕмӕ хъыгтӕ. Ацы бынатӕй фӕцыдис ацу ӕмӕ ма рцуйы фӕндагыл дӕр. Ныр фӕци зӕргъуыз хатӕн ӕмӕ ныфсы фӕндтӕ дӕр кӕдӕмдӕр фӕтахтысты. Ларисӕйы афтид бынатмӕ гӕсгӕ йӕм кусджытӕ нӕ уромынц сӕ цӕстысыгтӕ. Алчидӕр сӕ дзуры йӕ зӕрдӕйы сагъӕстӕ ӕмӕ йын мысынц йӕ ном, дзурынц сӕ мысинӕгтӕ. Ларисӕ царды зын фӕндӕгтыл рацыд, ӕвзонгӕй баззад мадӕрдыгӕй сидзӕрӕй, ныр та хъысмӕт ахӕм рис бавзарын кодта уымӕн йӕ ӕртӕ хъӕбулӕн. Тынг хорз адӕймаг уыдис, зӕгъӕн дӕр нӕй. Уый хуызӕн адӕймаг ма йӕ сур лӕг коморойӕ нӕй. Уӕдӕй ничи базыдта, и тухӕм хорз миниуджытӕ йӕм уыдис. Ларисӕ йӕхӕдӕг дӕр сидзӕрӕй схъомыл и. Афтӕ-иу 8 марта мероприятитӕ куы ссыдысты, мӕ-иу ныййарӕг мады тыххӕй ныхас куы ссыдис, уӕд-иу Ларисӕ усы текстытӕ, усы статьятӕ-иу ныффыста тынг хорз. Афтӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ-иу сӕ ныффыста. Мӕ-иу лӕг-иу сӕ куы фарста, уӕд-иу лӕг сӕ цӕссыгтӕ калдысты. Хос кӕнынмӕ цӕугӕйӕ йӕ коллегӕтӕн хӕрзбон дзургӕйӕ уый ныфс уыдис фӕстӕмӕ рӕхджы ӕрыздӕхын, фӕлӕ хъысмӕтӕн цы загъдӕуа, ӕнустӕм ыл бахгӕдта царды дуар ӕмӕ йыл хур аныгуылдис. Редакцийы коридоры къулыл ис радгӕсты номхыгъд, Ларисӕйы рад уыдис ацы мӕй дӕсӕм боны. Ӕрцӕугӕ уӕззау хабар иууыл хъыгагдӕр йӕ хъӕбултӕн уыдзӕнис, ныр уыдоныл сбадтис сидзӕрты ном. Фӕлӕ нӕ уырны, уыцы бӕстӕй дӕр сыл хӕрзмӕ кӕй ауддзӕнис ӕмӕ сын зӕд хъахъхъӕнӕг кӕй уыдзӕнис. Мах паддзахадон телерадиокомпани Иры коллектив дӕр хъынцъым кӕнӕм нӕ коллегӕ Туаты Ларисӕйы амӕлӕтыл. Рухс дзӕнӕты бад, Лариса. Донецкы Адӕмон Республикӕйы хӕдбардзинад бахъахъхъӕныныл тохы фӕмард Ирыстоны хъайтар фырттӕй сӕ иу Мамиты Олег. Хӕсты быдыры уый йӕхи равдыста ныфсхаст ӕмӕ хъӕбатыр командирӕй. Хӕстонтӕ дӕр ӕй уымӕн рахуыдтой Мамай. Фӕцис йӕ тох, фӕлӕ ирон хъӕбатыр лӕппуйы рухс ном цӕргӕйӕ баззайдзӕнис Донбассы ӕмӕ ирон адӕмы зӕрдӕты. Сӕрмагонд нысаниуӕджы батальон Пятнашкайы командир Мамиты Олег Мамай, кӕцы бархийӕ хӕцыд Донецкы Адӕмон Республикӕйы хӕдбардзинад бахъахъхъӕныныл, хъӕбатырӕй фӕмард знон изӕр. Донецкы горӕтгӕрон Авдеевкӕйы артиллеристон ӕхсты рӕстӕджы Мамиты Олегӕн уӕззау цӕф фесты йӕ сӕр, йӕ гуыбын ӕмӕ йӕ риу. Йӕхимӕ нӕ ӕрцӕугӕйӕ уый амард операцигӕнӕг тӕрхӕгыл. Олег 2014 азы онг цард Дзӕуджыхъӕуы, уый фӕстӕ ацыд Донбассмӕ ӕмӕ активон хайад иста хӕстон архӕйдтыты. Здесь одно и то же сценарий. Практически, как у нас на родине было, там в Абхазии было. И насколько мне было известно, народ никогда не воевал после Великой Отечественной войны. То есть поколения все прошли, которые с войной не были знакомы. Я поехал, думаю, будет это быстрая война, поможем и уедем. Райдианы Мамиты Олег хӕцыд хӕстон дӕлхай Восток-ы сконды ӕмӕ хайад иста бирӕ хӕстон операциты. Сӕрмагонд нысаниуӕджы интернационалон бригада Пятнашкамӕ рахизгӕ Олег ссис йӕ командир. Ам хӕцыдысты бирӕ ирон бархионтӕ ӕмӕ хъахъхъӕдтой иууыл тӕссагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу Донецкы горӕтгӕрон. Хӕсты быдыры Мамийы фырт йӕхи равдыста ныфсхаст ӕмӕ хъӕбатыр командирӕй, хӕстонтӕ дӕр ӕй Мамай уымӕн рахуыдтой. Некоторые думают, что позывной по фамилии, потому что там есть момент, что похоже. На самом деле у меня позывной был другой, когда я приехал. У меня был позывной «Туалец», и Местные не могли его выговорить. Потом момент пришел после одного выезда. Они там, так получилось, что впереди шел я, и ребята за мной. Или там кто-то сказал, прошлись как Мамай. И вот оттуда меня начали называть Мамай. Мамай алы хатт дӕр уыд раззаг хаххыл, хӕстон архайдтыты алы хатт дӕр цыд йӕ хӕстонты разӕй. Йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ йӕ арӕхстджын архайды тыххӕй уый хорзӕхджын уыд Донецкы Адӕмон Республикӕйы уӕлдӕр хорзӕхтӕй. Ацы аз февралы мӕй йын радтой Донецкы Адӕмон Республикӕйы иууыл уӕлдӕр хорзӕхтӕй сӕ иу, республикӕйы орден. Мамайы амӕлӕт ныридӕгӕн дӕр нӕ уырны йӕ хӕстон ӕмгӕртты. Ну, мы выходили сюда, хотели пройти по окопу дальше. Комбат первый пошел. Ну и шли люди тоже за ним. Я услышал, ну, слышу прилет и вспышка. После этого мы легли, потому что посыпалась земля, там осколки или что. И все, и мы отошли назад. Потом после всего этого начали кричать: «Комбат, комбат, где Мамай, Мамая нету». Начали искать, всё, уже смотрим, он здесь уже начали, вытащили и все. На носилки и в больницу. До сих пор не можем отойти. Потом уже поняли, что попало сюда, конкретно прилет прямой наводкой был сюда. И, видать, комбат здесь где-то был, что батя, отец, ну именно ко всем только с положительной стороны. Надо помощь, он помогал всегда. Это, ну, самый лучший именно комбат. Комбат, человек. Ну, слов можно много сказать именно. Не забудется он долго. Донбассы адӕмы хъахъхъӕнгӕйӕ Мамиты Олег кӕддӕриддӕр йӕ риуы ӕмбӕрц цыд йӕ хӕстонты разӕй ӕмӕ кады мӕлӕт дӕр тохы быдыры ссардта. Война все идет, длится и длится. Но как уехать, если она не закончилась? Ну, я считаю, что раз мы приехали, мы должны уехать только тогда, когда она закончится. Ныр Мамайӕн йӕ тох хӕст фӕцис, фӕлӕ ирон хъӕбатыр лӕппуйы рухс ном цӕргӕйӕ баззайдзӕнис Донецкы Адӕмон Республикӕ ӕмӕ ирон адӕмы зӕрдӕты. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Александр Захарченкойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ӕнудӕсӕм май Донецкы нымад ӕрцыд фыдохы боныл. Донбассы зӕххыл интернационалон батальон Пятнашкайы командир Немзӕххон Мамиты Олег тохы быдыры хъӕбатырӕй кӕй фӕмард, уый тыххӕй нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолий мӕсӕллӕйтыл арвыста уый хиуӕттӕм ӕввахс адӕммӕ. Мамай уыдис хорз ӕмгар ӕмӕ сӕг хӕстон ӕмбал. Ирыстоны адӕм сӕрыстыр уыдысты ӕмӕ сты сӕ хъӕбатыр фырттӕй, ӕмӕ сӕ рухы нӕ уыдзӕнис уый хъӕбатырдзинад. Сымахӕн, хъайтары хиуӕттӕн та зӕгъӕн мӕсӕллӕйы ныхӕстӕ ацы фыдохы бон, дзырдӕуы телы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕвзонг фӕлтӕры монон хъомыладон фарстытӕ. Ацы хъуыддагмӕ хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕджы здӕхт цӕуы лӕмбынӕг хъусдард. Иумиаг ахуырадон уагдӕтты уагъд цӕуынц алыгъуызон фембӕлдтытӕ. Ӕвзонг фӕлтӕримӕ иу ахӕм фембӕлд уыд Знауыры районы барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕн. Лекцимӕ цымыдисӕй байхъуыста нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ дӕр. Знауыры районы прокуратурӕ ӕмӕ милицийы кусджытӕ сорганизаци кодтой иумиаг фембӕлд районы хистӕркъласонтимӕ, цыран дзырд цыд ӕвзонг фӕлтӕры монон-хъомыладон фарстыты фӕдыл. Мадзалы хайад райстой Бехъмар, Хъорнис, Терегуан ӕмӕ Знауыры скъолаты ахуырдзаутӕ. Организатортӕ сывӕллӕттӕн лӕмбынӕг ӕрдзырдтой алыхуызон социалон хызӕгты иуӕй-иу ӕрмӕджыты негативон фӕстиуджытыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ фыццӕгӕм ӕнусы ӕнӕ интернет нӕй цӕрӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ бахъӕуы куысты ӕмӕ ахуыры рӕстӕджы, фӕлӕ йын ис йӕхи ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ, кӕцытӕ фыццаджыдӕр ӕндавынц фӕсивӕдӕн сӕ хъомыладыл. Районы прокурор Икъаты Юрий банысан кодта, зӕгъгӕ, мах ирон адӕм стӕм ӕмӕ хъуамӕ цӕрӕм ӕгъдау ӕмӕ традицитӕм гӕсгӕ, кӕцытӕ нын ныууагътой нӕ фыдӕлтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ худинаг хъуыддаг у, кӕрӕдзимӕ куы рвитӕм алыхуызон ӕнӕуаг видеокадртӕ. Ростӕм куы фӕкӕса интернеты суйнутиры, раст дӕумӕ раст куы фӕкӕса, уӕд ды дӕр афтӕ сӕркӕнай. И потом в завтрашнем будущем у тебя и жизнь-то пойдет не по правильному нужному пути. Кусынмӕ дӕр дӕ никуыдӕм ӕссыст. Не то, что не говоря уже об учебе. Бирӕты фӕнды, я больше чем уверен, кто-то хочет стать юристом, кто-то хочет стать медиком. Не обязательно быть юристом, чтобы соблюдать закон. Также и медик должен соблюдать закон. И кто угодно, любой человек. Фӕлӕ ды дӕхӕдӕг дӕ сыгъдофтӕг кӕнай на интернеты сывзӕр Если ты будешь делать выводы из этого, Ты в высшее учебное заведение не сможешь поступить и так далее и тому подобное. И в дальнейшем в жизни того ты чему можешь научить. Аморалон адӕймаг ӕхсӕнадӕн нӕ рабӕздзӕн, уымӕн ӕмӕ уый цӕвиттойнаг никуы уыдзӕн, ӕндӕртӕн ницы бацамондзӕн хорзӕй. Уымӕ гӕсгӕ хистӕр адӕймаг йе та сывӕллон исты ӕвзӕр ми аразынмӕ куы хъава, уӕд хъуамӕ ӕмбара, ӕвзӕрдзинад куы саразай, уӕд ыл ӕгады ном кӕй сбаддзӕн. Йӕ хорз ном та адӕймаг ӕвзонджы бонтӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ хъахъхъӕна. Детский интернет, кӕмджы мультиктӕй, кӕмджы шыдӕр хуыздӕр познавательный шдӕртӕй, кӕд афтӕ тынг интерес кӕнос интернет, уӕд чи чингуытӕ сисут, шыдӕр ис Ирыстоны тыххӕй дӕр, джи ис историотӕ, джи ис компьютеры, сисат, мӕ сӕ бафӕрсат, мӕ сӕмӕй сомбон ӕхисӕг хуыздӕр уыджын, мӕ алварс чи ӕндонӕн дӕр хуыздӕр уыджын. Ноджы ма ис ахӕм дӕр, Хуыцау фӕрсы, Знауыр районы, мӕ наша энергетиктӕ нӕ уӕй кӕнынц. Мӕджы кӕй базонӕм ивхӕрдӕр сӕвджи, фӕлӕ горӕт махӕн пайда бирӕ зинӕдтӕ. Ма цӕлхӕ, мӕджы куы никӕй фенӕм сӕмӕ сисамӕ баназ энергетик у кӕнӕ подобие цыдӕртӕ ис. Ӕвзонг адӕймаджы раст хъомыл кӕныны хъуыддаджы стыр бынат ахсынц бинонтӕ. Бирӕ хъуыддӕгты ныййарджытӕ сӕхӕдӕг вӕййынц аххосаг. Сывӕллонӕн йӕ ныййарӕг у фыццаг кӕй бафӕзмы. Ӕмӕ уый йӕхӕдӕг мӕгуырау митӕ куы кӕна, уӕд ӕй бафӕзмдзӕнис йӕ кӕстӕр дӕр. Стӕй дӕр бирӕтӕ сӕ сывӕллӕттӕн алыхуызон чингуыты бӕсты фелхӕнынц зынаргъ мобилон телефонтӕ, баиу сын кӕнынц интернет, афтӕ ма сын балхӕнынц машинӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр зынаргъ дзаумӕттӕ. Мӕ сывӕллоны хӕдзары хъомылдзинад нӕ исы. Уый, конечно, скъолайы дӕр йӕхи ӕвзӕр дордженис. Бирӕ сывӕллон хӕдзары ӕрмӕстдӕр хъусы родительтӕй ӕвзӕр ныхас. Значит, скъолайы дӕр хъуамӕ ӕвзӕр ныхас дзура, цӕмӕй уымӕ уый кӕсы раст фӕндаг. Бирӕ сывӕллонӕн йӕ родитель йӕ нормально хъомыл кӕны, ӕмӕ йын уый сывӕллон та скъолайы дӕр йӕхи ӕндӕргъуызон. Родительтӕ сын сӕмӕ лхӕнынц зынаргъ телефонтӕ. Допустим, снӕр чиныг нӕй английский язык, история. История чиныг ма балхӕнут, оно стоит где-то 700 рублей. Уый нисайтӕ история чиныг нӕ балхӕнджерис, фӕлӕ сывӕллонӕн интернеты ӕхсӕвӕрдженис. Хӕуйӕн хуыздӕр кӕсы. Ахуыргӕнинӕгтӕ ма бамбарын кодтой фыдракӕндты категоритӕ, уыдонӕн сӕ хуызтӕ ӕмӕ астӕуккаг кары сывӕллон фыдракӕнд саразыны тыххӕй уголовон бӕрндзинад цалгъзӕй фӕстӕмӕ хӕссы, уый. Наша цель не была кого-нибудь из детей запугать или напугать. Мы просто говорили об этих вещах из-за того, чтобы каждый из школьников, тем более касается это выпускников, каждый из них, чтобы понимал, в случае, если он совершает преступление, он должен знать, какая его ответственность ждет. То есть каждый человек сам по себе должен знать за каждый свой поступок, что его ждет. Это, в принципе, учит, мы так считаем, как жить в обществе. Поэтому мы им разъясняли и отличие краж, грабежей, разбоев. Мы им даже озвучили, значит, категории преступлений, сколько видов преступлений. Преступления небольшой тяжести, средней, тяжкие преступления, особо тяжкие преступления. Ведь видно было, что каждому из них интересен тот момент, а какое наказание он получит за то или иное преступление. Ног ахуыры азӕй ахӕм мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты арӕхдӕр, ӕрмӕст сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕн дӕр. Уыцы ӕмӕ ӕндӕр хӕрзиуӕгон архайдтыты фӕрцы нӕ бон суыдзӕн сомбоны хорз фӕлтӕр схъомыл кӕнын. Ӕрмӕст хъӕуы нӕ иумиаг тыхтӕ ацы ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕргъӕвгӕ фарс аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Отаты Алена Харибат Арнольд, информацион рауагъд абон. Мадзал байгом паддзахадон гимн сӕххӕст кӕнынӕй фӕндзӕм скъолайы ногдзауты рӕнхъытӕ абон фӕфылдӕр сты цыппӕрӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕй ӕмӕ цытджын ӕгъдауӕй райстой ногдзауты ардбахӕрд. Хуыздӕр ахуырдзаутӕ ма ӕрцыдысты хорзӕхджын кады грамотатӕй. Мадзалмӕ иннӕ уазджытимӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Горӕты фӕндзӕм скъолайы банысан кодтой нысаниуӕгджын бӕрӕгбон, ногдзауты организацийы сырӕзты бон. Ууыл ацы азы хӕст кӕны нӕуӕдз ӕхсӕз азы. 1920 дыккӕгӕм азӕй ацы организаци хуынди Ӕппӕтцӕдисон пионерон организаци ӕмӕ хаста Ленины ном. Фӕстаг дыууын азы куыд Уӕрӕсейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр рохы аззад уый архайд. Фӕлӕ дӕс азы размӕ августы хӕсты трагикон цауты хӕдфӕстӕ Фӕндзӕм скъолайы къухдариӕгад сног кодта. Абоны мадзал райдыдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимн сыххӕст кӕнынӕй. Ногдзауты рӕнхъыты сты фӕндзӕм скъолайы хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ, алыхуызон мадзӕлтты, конкурсты, олимпиадӕты хайадисджытӕ. Ногдзауты рӕнхъытӕ абон фӕфылдӕр сты цыппӕрӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕй ӕмӕ цытджын ӕгъдауӕй райстой ногдзауы ардбахӕрд. Ногдзауты организаци уадзы алыхуызон ахуыр-хъомыладон, монон, ӕфсӕддон-патриотон куысты ӕмӕ спортивон хъуыддӕгтӕ. Ногдзаутӕ хайад фӕисынц нӕ республикӕйы алыхуызон фестивальты, конкурсты ӕмӕ алы хатт дӕр бацахсынц призон бынӕттӕ, банысан кодта скъолайы организатор Тедеты Нонна. Я поздравляю тех, в ком сохранился пионерский дух, который никогда не покинет настоящего пионера при любых обстоятельствах. Вы достойно идете своим жизненным путем и являетесь примером для своих детей. Я также поздравляю с праздником всех пионеров, прошлых, настоящих и будущих. Ведь это не зависит от политики страны. Пионер – это сам стиль жизни. Мадзалы рӕстӕджы кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ахуыр ӕмӕ скъолайы ӕхсӕнадон царды, стӕй олимпиадӕты активон хайад чи фӕисы, йӕ уагахастӕй иннӕтӕн цӕвиттойнаг чи у, уыцы ногдзаутӕ. Абоны хистӕр фӕлтӕр дӕр кӕддӕр уыдысты ацы ӕвзӕнгты организацийы уӕнгтӕ, активон уыдысты ӕхсӕнадон хъуыддӕгты, пионерты ӕмӕ ногдзауты рӕнхъыты уыдон архайдтой бирӕ хорз хъуыддӕгты ӕмӕ абон уыцы рӕстӕг ӕрымысынц ӕхцонӕн. Цоциты Фатима, Медоты Ринат, информацион рауагъд абон. Ӕнӕ ӕвзаг нацийӕн уӕвӕн нӕй. Уый хынцгӕйӕ, куыд иннӕ ахуырадон уагдӕтты, афтӕ мадӕлон ӕвзаджы боны цытӕн цымыдисон программӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ ма ӕстӕрахъаз сты рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кӕныны хъуыддаджы дӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Не взаг нӕ истори, не взаг нӕ фарн. Ахӕм лозунгимӕ фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд изӕр ирон ӕвзаджы боны кадӕн. Мадзаламонӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, куыд иннӕ нацитӕн, афтӕ ирон адӕмӕн дӕр сӕ удварны ахсджиагдӕр хӕзна у сӕ мадӕлон ӕвзаг. Уый у нӕ адӕмы ныхас, кӕрӕдзиимӕ дзурыны ӕмӕ фыссыны ӕвзаг. Ӕвзаджы фӕрцы сӕ зӕрдӕйы бӕллицтӕ нывӕндынц нӕ поэттӕ ӕмӕ прозаиктӕ, сӕ хъуыдытӕ ӕмбарын кӕнынц зонад ӕмӕ аивады кусджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады иннӕ минӕвӕрттӕ. Ӕвзаг куы рӕза, уӕд рӕзы наци дӕр. Ӕвзагыл дзурӕг куы нӕ уа, уӕд махӕн дӕр куыд наци, афтӕ уӕвӕн нӕй. Нӕ нацийы хъысмӕт ӕнгом баст у не взаджы уавӕр. Йӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурын йӕ сӕрмӕ чи нӕ хӕссы, ахӕм адӕймаг ӕппындӕр никӕй хъӕуы. Йӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурын йӕ сӕрмӕ чи нӕ хӕссы, уымӕн кӕд ӕмӕ мад ис, уӕддӕр мӕгуыр ӕмӕ сидзӕр у. Цӕмӕй нӕ къахыл слӕууӕм, уымӕн та йӕ сӕйрагдӕр амӕлттӕй иу у не взаг. Ахуыргӕнинӕгтӕ изӕры кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, алкӕцыйы мидис дӕр йӕхирдыгонау ӕмбарын кодта, мадӕлон ӕвзаг адӕмӕн тынг ахсджиаг кӕй у ӕмӕ ӕнӕ ӕвзагӕй нацийӕн уӕвӕн кӕй нӕй. Ӕмбырды кӕм ирон ныхас, уӕдӕ фынджылӕг хъусдар афтӕ. Ирон дзырдуат уыдзӕн ӕгас, ӕрцӕудзӕн ыл Хуыцауы арфӕ. Ӕз ирон чызг дӕн, ирон чызг, саудзыд у мӕ сауӕрдты, диссаг рӕсугъд бакаст, Ирыстоны фӕрдыг. Ахӕм мадзӕлттӕ стыр ахъаз сты рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады уыдонӕн мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнын ӕмӕ иумиагӕй ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ размӕцыдӕн. Цоциты Фатимӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Схъӕздыг кӕнӕм ирон ӕвзаг, цӕмӕй хуыздӕр кӕна националон аивад. Ахӕм уыд йӕ сӕйраг нысан мадӕлон ӕвзаджы боны цытӕн уагъдцӕуӕг ирон зарӕджы фестивалӕн. Хайад дзы райстой нӕ республикӕйы зарӕггӕнджытӕ алы къуымтӕй. Уыдон ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодтой цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг. Ирон зарӕджы табугӕнджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕнӕзорӕг хӕхтӕ ӕгомыг, ӕнӕзорӕг фӕзтӕ ӕмыр, ӕнӕзорӕг суадӕттӕн комы сӕ фӕндаг ныввӕййы цыбыр. Ахӕм рӕсугъд ныхӕстимӕ райдыдта ирон зарӕджы фестиваль, кӕцы культурӕйы министрады ӕххуысӕй уагъд ӕрцыд ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны цытӕн. Фестиваль йӕхимӕ ӕрхуыдта нӕ республикӕйы районты, горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ зарӕггӕнӕн къордтӕ. Ирон зарӕджы кадгӕнӕг ӕмӕ табугӕнӕг чи у, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр ацы фестиваль уыдис куыд бӕрӕгбон. Бирӕ мадзӕлттӕ нӕм ис. Зарджыты изӕр, ӕмдзӕвгӕты изӕр, фембӕлд куырыхон адӕмимӕ. Фӕлӕ абон мах республикӕ ӕрӕмбырд кодтам кӕмдӕриддӕр адӕм исы, кӕстӕр сӕ зӕрдӕйы ирон мелоди исы, ирон зарӕг ис, уыдон. Ӕппӕты гыццылдӕр сӕ фондз азы, ӕппӕты хистӕрыл та сӕ бирӕ. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, уый хорз нысаниуӕг у. Зарӕг алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон кӕй у ирон зарӕг, уый тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъон стыр бузныг районты хистӕртӕн. Чидӕриддӕр абоны бон сцӕттӕ кодта ӕмӕ нӕ зивӕгӕй ӕрцыдысты, цӕмӕй горӕт адӕм дӕр ӕмӕ районты дӕр кӕрӕдзи ныхӕстӕ фехъусой, кӕрӕдзи зард фехъусой, уый тыххӕй. Ирон зарӕджы табугӕнджыты хсӕн уыд нӕ президент Бибылты Анатоли дӕр. Уый зӕрдӕбын арфӕ ракодта фестивалы хайадисджытӕн ӕмӕ загъта ахӕм хъуыды, цӕмӕй нӕ бӕрӕгбӕттӕм бафтауа ноджыдӕр иу ирон бӕрӕгбон. Махӕн ирон ӕвзаг куы нӕ уа, мах ирон куы нӕ дзурӕм, махӕн нӕ сывӕллӕттӕ иронау куы нӕ зоной, уӕд мах ирӕттӕ не стӕм. Урвӕджы зӕрдӕ ничи кӕны. Стӕй ӕз адӕм бӕстыл сӕрӕнчы, Хӕусы бӕстӕйы рӕсугъдзинадӕй не стадӕм. Хӕусы бӕстӕ у адӕмӕй, адӕмы взагӕй, адӕмы кафтӕй, адӕмы зардӕй ӕмӕ махӕн абон нӕ ӕрдзы рӕсугъдзинад ноджы хуыздӕр кӕны ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕны ирон зарӕг, ирон ныхас, ирон кафт ӕмӕ уым фидар хӕссын хъӕуы. Ӕз цы хъуыды кӕнын, саразын хъӕуы ирон дарӕсы бон дӕр. Зарджытӕн аргъгӕнӕг уыдысты ӕрмӕст сценӕмӕкӕсджытӕ нӕ, фӕлӕ ма профессионалон жюри дӕр. Ам сценӕйы зӕлдысты ахӕм зарджытӕ, кӕцытӕ махӕй бирӕтӕ хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтой. Бирӕ хӕдархайгӕ аивадон коллективтӕ райстой хайад ацы фестивалы ӕмӕ цалынмӕ иутӕн сӕ рад хӕццӕ кодта, уӕдмӕ иннӕтӕ та сценӕйы фӕстӕ сӕхи мидӕг тыхстысты. Ахӕм фестивалтӕ махмӕ арӕх нӕ вӕййы ӕмӕ уыдон та ахъазгӕнӕг сты ирон хӕдархайгӕ культурӕйы райрӕзтӕн. Ахӕм мадзӕлттӕ сты адӕмон сфӕлдыстад хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ парахатгӕнджытӕ. Ирон ӕвзаг куы нӕ дзурӕм, уӕд нӕ ирон ӕвзаг фесӕфджын ис. Нӕ мадӕлон ӕвзаг фесӕфджын ис. Мах цыстӕм Ленинцӕй, Комозорӕмӕ Болзорӕй, Мамацамӕ Борӕсугъдтӕн Хохӕн Фестивалы хайадисджыты жюри схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй. Схъӕзныг кӕнӕм ирон ӕвзаг, цӕмӕй хуыздӕр кӕна националон аивад. Ахӕм нысанӕн уагъд ӕрцыд ирон зарӕджы фестиваль ӕмӕ йын уыдис хорз ӕнтыст. Битеты Ирина, Битеты Алим, информацион рауагъд абон. Сом ӕнудӕсӕм майы ӕппӕтдунеон акци «Ӕхсӕв музейы» фӕлгӕты нӕ национ музей дӕр кусдзӕнис изӕры дыууын сахатӕй райсоммӕ. Уыцы хсӕв музеймӕ ӕрбацӕуджытӕн фадат уыдзӕнис бирӕ цымыдисон экспонаттӕ фенынӕн. Байхъусдзысты ахуыргӕндты радзырдтӕм, ацахуддзысты хӕрзад ирон хӕринӕгтӕ ӕмӕ сӕйраджыдӕр та фендзысты цыкурайы фӕрдыг. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон цыппар, ӕхсӕвы 12 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ, ӕхсӕвы фараст градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон дыууӕ, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ иу ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ иу ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.